Ja, willkommen zu meinem zweiten täglichen Rennen in BRC Generations. Dies wird der Lancia Vulva. Das ist ein Bäh-Auto. Ein wirkliches Bäh-Auto. Vorweg, wenn euch dieses Video gefällt, dann lass doch bitte ein Like da, ein Abo, ein Dislike, ein Kommentar, was ihr von euch machen möchtet. Ich werde wieder alle drei Rennen hintereinander wegfahren. Bei allem mache ich ein Replay davon. Kern muss ich diesmal nicht zeigen, aber das Versatz Setup. Das ist mein Standard Mexiko Setup. Differenzial gibt es nicht viel zu tun diesmal. Es gibt hier nur das vorne. Die Bremsen sind immer auf 55, weil ohne ABS. Und das ist das Getriebe. Demute ich mich jetzt. Wünsche mir viel Spaß. 100, right 4, short, and left 6, short, break. Into left 3, short, and right 3, narrow, don't cut, 80, bumpy. Left 5, into dip, and bridge, over crest. And right 5, into left 3, don't cut. And flat left, over crest. Into right 6, tightens 4, 30. Into left 5, 30. Right 5, short, and left 4, long, tightens 3, over crest, 30. Right 4, tightens, and left 5, tightens. Into right 4, tightens, bumpy. Left 5, and right 4, long, tightens 3, wall out, over crest. And right 3, and right 3, and crest, and right 6. For crest, into left 5, keep left, 50. Left 2, don't cut, and bump, into right 4, 120. Right 5, don't cut, 80. Portion, left 3, tightens, bumpy, don't cut. Into right 3, don't cut. Into left 4, short, don't cut. And right 3, cut. Left 5, break, into right 2, cut, 30. Left 6, very long, into. Left 4, tightens, deceptive, 50. Into left 5, tightens, and right 5, medium, tightens, 80. Into left 4, bumpy, keep in. Into left 4, tightens 3, short, over crest. And right 5, caution, into left 6, narrows, over bridge. Into right 5, tightens 4, don't cut, 30. Keep left, over crest, and right 4, 40. Left 3, and right 4. Into left 3, short, narrows, over crest, don't cut, 40. Right 5, and left 3, open, don't cut. And hairpin right, don't cut, 30. Left 5, bumpy, tightens 2, short. And right 5, bumpy, into left 4, cut, long, keep in, 100. And caution, brake, square, right, cut. Into dip, 70. Left 4, over crest, 30. Right 5, 50, bumpy. Hard brake, into right 6, short, over crest, into square, left, cut, 40. Left 4, tightens, small, cut, 100. Narrows, bump, and right 5, long, tightens. And crest, keep left, for right 3, definitely don't cut. And left 5, bumpy, 150. Left 4, bumpy, keep in, 50. Left 5, into canyon. Into right 5, 50, caution, over crest, brake. Maybe jump, into left 5, medium, 30. Right 3, over bump, 30. Left 5, over crest, brake. Into right 2, small, cut, off camber. Into left 3, don't cut, off camber. Right 5, tightens, into crest, 30. Right 3, keep in, to left 3, don't cut. Into right 4, don't cut, off camber. And left 3, into crest, into right 4, 30. Left 2, tightens, bumpy, into right 4, tightens, and kinks, for 50. Left 3, tightens, into right 5, tightens, over crest, don't cut, and left 5. Into right 5, for finish. Ich habe es hinter mir im Prinzip 5, 45, damit habe ich mich auf den ersten Platz geschossen. Für das erste, der Tag ist ja noch, sind ja noch ein paar Stunden hin. So 8 Stunden, zwölf. Wie lange so. Trotzdem. Okay, es ist noch eine Menge Zeit hin. Ja, ich starte dann jetzt schon das Replay. Ich denke auch nicht, dass ich mich im nächsten Loch noch irgendwie verbessern werde, aber ich fahre es trotzdem und wünsche euch viel Spaß beim Zuschauen. Wie lange so. Ich. Hawag algum. Okay. Fuck. Okay. Und. Untertitelung des ZDF, 2020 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 Untertitelung des ZDF, 2020